إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver e so permision, sertennman, li finn permet nou pou ki nou ena sa program la seswar. Alor, avan ki mo konklir, mo trouv li inportan, e sirtou apre ki ou finn temwagn seki ou finn temwagne dan listwar Da'wa Al-Huda wan Nour, si ena kikenn kapav dibout montre ledwa ki bann salafi inn deza al dan masjid kikenn fer dezord, ki li swa, pe inport ki akida, e nou konn tre bien, nou konn tre bien ki kantite kiksoz nou napa dakor. Me nou, nou kapav dir, mwa, mo enn temwin, mo'nn gagn pouse dan sertenn masjid. Inn met mwa deor e inn dir napa revinn la ankor. Kifer mo pe dir ou sa? Si zot pe anvi prouve par sa ki nou enn bann fouter dezord, par nou program ki nou pe fer, kouma zot pe dir, pe met lager ant bann frer, be lerla mo dir, be al demann Zoubeid, eski kan to ti poste sa video la lor YouTube, to pa ti kone to pou met lager ant bann tawhid? Eski to pa ti trouv li pli bon pou kasiet video la? Si to pa ti pibliye video la lor YouTube, ti pou ena sa program azordi la? Alor, poz twa kestion, kisannla ki koumans sa problem la? Vre fouter dezord la, kisannla? Eski nou napena drwa defann nou, sirtou kan nou finn dekouver mansonz ki to finn koze? Eski se lazistis? Twa to gagn drwa, twa to gagn drwa poste enn video, enn rankont pou proklam to viktwar lor to mansonz. Nou napa gagn drwa defann nou. Apel sa lazistis? Apel sa lazistis? Allah pou zize. Allah subhanahu wa ta'ala pou zize. Ki zot pou kapav fer? Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, si zot ena lintansion osi, ki Allah protez zot e Allah protez nou. Si zot ena bann move lintansion, insha Allah, nou pou aksepte sa kom bann sakrifis lor lesemin drwa. Nou pou aksepte sa kom bann sakrifis lor lesemin drwa. E par permision Allah, nou pou aksepte sa kom bann prev ki nou lor sime drwa e nou bizin napa rekile. Nou pou bizin kontigne. Zot reaksion pou donn nou prev ki, alhamdulillah, nou lor laverite. E se lor laverite ki gagn kalot, ki gagn bate, ki gagn touye. Se lor laverite. E sa bann kalite la, sa bann kalite difikilte la, ser frer, ser ser, alhamdulillah, pa zis zot ki kapav dir li lor zot lagazet, nou si nou kapav dir li, nou si nou kapav dir nou pare pou sa, alhamdulillah. Ser frer e ser ser, pe fer, koumadir, pou lapremier fwa dan sa pei la, enn group dimoun pe denons mansonz ki enn dimoun finn koze. Nou napa pe vinn dir entel manti, li'nn kokin kas, alor li pe vinn dir li pa'nn kokin. Eski, e alhamdulillah, Allah rekonpans frer Sabir, ki li'nn gagn kouraz retir so mo. Mo espere ki zot pran sa an konsiderasion. Li'nn gagn kouraz retir so mo, bien ki li pa ti mean seki zot pe rod dir. Eski zot inn bliye ki finn ena ant bann tawhid ki inplik zot mem ladan, ki finn tret zot bann frer kom voler, finn ziska mem nou, nou pe zis koze dan masjid. Nou pe zis koze dan masjid. Sa bann kalite lartik, nou pa pou met lor L'Express sa. Nou pa pou met lor Défi sa. Nou pa pou met lor Sunday Times sa. Nou finn zis trouv ki nou bann frer ki ti finn tom dan enn dout. Sa mansonz ki finn et koze la, sa dekourazman ki li finn amene dan sertin bann frer zot Lislam, fas a laverite, nou finn trouv laresponsabilite pou vinn fer lalimier lor sa mansonz la. Sa se nou program azordi. Sa se nou program azordi, ser frer e ser ser. E alhamdulillah. E nou dir, me nou si nou ti bizin revolte, fek la, la ena enn lagazet inn sorti, me pa'nn koz ninport kont nou ladan. Lor frer Sabir pa'nn dir kiksoz. Me nou si nou ti bizin revolte, nou ti bizin vinn dan zot masjid fer dezord. Me to'nn trouv li koumsa, to'nn anvi dir, to'nn dir. E nou, nou krwar ki ena enn zour ki apel le jour du jugement dernier. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou transe. Kom bann frer nou pe dir, Zoubeid, avek tou bann ki avek li e avek tou bann lezot da'i, nou napena okenn problem dunya avek personn, nou. Nou napena okenn problem larzan avek personn, nou napena okenn problem materyel avek personn. Nou problem avek zot, se enn problem kouma frer Sabir inn fek dir, e ki nou tou ki'nn asiz la, dan de ranze, se zis pou montre, se pa Sabir ki pe lager kont twa, Zoubeid. Se pa Sabir so lager sa. Kifer to pe akiz Sabir? Se pa Sabir so lager sa. Se lager de bann Salafi. Se lager de bann ki finn konpran manhajus salaf, malgre ki nou rekonet nou fer erer. Reflesi, o mo frer Zoubeid, de saf de bann frer ki'nn aprann Madina pe konsey twa dan sa program la. Zame li ti tro tar e zame li ti enn laont. Rekonet to erer, retourn ver Allah e nou ankor pou atann twa. Nou ankor pou atann twa e to bann konsey konsernan nou bann erer. Frer an Islam e ser an Islam, frer Sabir ti ena le devwar pou vinn eklersi seki boukou bann frer ti konsevwar kom enn defet. E dayer, sete pa enn defet, ou finn tann li, ki frer Sabir ti et pri o pie di mir, fas a enn mansonz prepare, premedite, seki finn anpes li, seki finn rann li bouch be dan sa program la, dan sa rankont la. Alhamdulillah, ou finn tann bann prev la, ou finn tann bann pwin. Donk, pena okenn dout, nou pou atann enn repons. Si aster twa to anvi akiz nou de manter, nou pou atann twa. Nou pou atann twa. Ki nou finn koz manti lor twa. Refit nou. Reponn non. Me selman, bann frer e bann ser, dan sa mo de konklizion la, seki nou ena pou dir zot, se ki priz de pozision d'enn salafi fas a seki ou finn tande. Li inportan, ou pa kapav vinn asiz la, e ki ou leve ou ale, ou finn zis tir kom konklizion, Sabir inn gagne, lot la inn perdi, sa, lot la inn gagne, Sabir inn perdi. Non, se pa sa ki pe atann de ou la. Se pa sa ki finn vinn dir ou. Ena enn priz de pozision a pran, e sa priz de pozision la, pa Al-Houda ki pou dir ou sa. Se pa Al-Houda ki pou dir ou ki priz de pozision a pran fas a sa dimoun la. Selwi ki nou finn prouv ou, ki finn servi mansonz pou zistifie so legarman ki li pe propaze. Nou redir ankor, si toutfwa ou pa'nn port atansion dan le komansman, oubien atraver bann disturbance ki finn ena, ou finn bliye li, nou napa pe koz konsernan, nou napa pe dir enn dimoun inn koz manti, li ti anvi gagn kiksoz pou li gagn li, li'nn koz manti, pa sa ki nou vinn dir la. Koz manti pou zistifie enn legarman, pou prouv laverite kom foste, sa erer ki to'nn fer, Zoubeid. To'nn rod prouv laverite ki bann frer Al-Houda pe fer zefor avek tou difikilte dan sa sosiete pouri, avek sa kantite akida pouri ki ena alantour de nou la. Zordi to'nn trouv pou vinn defie bann ki pe fer zefor tonbe leve, pou met laverite devan dimoun, olie ki to ti vinn donn nou koudme. Se sa lager la ki nou pe lager kont twa. Parski depi Al-Houda finn debout, alhamdulillah, nou pa la pou tap nou tanbour, me alhamdulillah, nou rekonesan anver Allah e nou demann li ki ziska nou dernie soupir, li tini nou lor sa laverite la. Mem ninport kisannla, mem li enn manm de nou fami ki demin pou rod prouv laverite kom foste, Al-Houda pou ena mem pozision anver li, inshallah. Chers frères et chères sœurs, ki pozision ou bizin pran? Se a la limier de bann hadith, de sertin bann hadith. Nou bizin pa oubliye, chers frères et chères sœurs, seki nou finn temwagne, li pa enn kiksoz ki drol, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn predir ki dan dernie lepok, pou ena manter ki pou an kantite, fer ou atansion, pou ena manter an kantite. E alor, fodre pa nou trouv sa drol kan pe dir nou parmi bann ki fer da'wa, ena pou servi mansonz kom zot bekiy pou esey konbat laverite. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan enn hadith dan Musnad Ahmad, "لا تقوم الساعة حتى تظهر الفتن ويكثر الكذب." Napa pou ena qiyama ziska ki fitna pou aparet an kantite e ki pou mansonz. Vedir, pou ena mansonz an kantite. Vedir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn predir nou pou trouv sa bann kalite kiksoz la. Nou pou trouv sa bann kalite kiksoz la. Nou pou temwagn bann manter dan dernie lepok. Leprofet d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn averti nou sa, afin ki nou pran nou prekosion kont sa bann kalite dimoun la e kont sa bann kalite lemal la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn osi predir, bann frer e bann ser, ki bann manter pou et konsidere kom bann veridik. E sa se nou sousi. Sa se nou sousi fas a ou. Mo kone ena boukou pou dir, be, li pa ti sifi seki inn arive, zot pa ti kapav fini sa par laba mem. Kifer finn bizin refer sa program la? Vwala problem pou releve ankor. Chers frères et chères sœurs, nou sousi, alhamdulillah, sa deranze ki pe asiz devan ou la, alhamdulillah, pou nou li kler legarman de Zoubeid. Bann viktim de Zoubeid, kisannla? Se zot, zot traka ki nou pe gagne kan nou asiz la dan sa program la azordi. E san dout, nou pa pe rann zot servis, me nou pe zis anpes ki le zour di Qiyama zot pou trap nou lame, zot pou amenn nou ansam avek zot, si zot tom dan legarman sa bann dimoun la. Sa se nou traka, bann frer e bann ser. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li napa finn zis predir ki pou ena bann manter an kantite, me li finn osi predir ki bann manter pou et konsidere kom bann veridik. Vedir bann dimoun pou tom dan piez de sa bann manter la. Sa bann manter la pou et konsidere kom bann veridik. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, pou ena bann lane ranpli de tronpri ki pou vini lor bann dimoun. Bann la pou krwar le manter e pou demanti le veridik. Zot pou gard konfians lor bann tret e pou konsider le onet kom tret. Donk, ser frer e ser ser, akoz sa, nou finn bizin fer sa eklersisman la pou dir ou, al fer diferans kot bann veridik ete e kot bann manter ete. Afin ki ou napa pran bann veridik pou bann manter e bann manter kom bann veridik. Afin ki ou napa pran bann ki pe trair laverite ki Allah finn donn zot avek zot konesans, depi lasours ki zot finn al pran li. Allah tousel kone pou ki rezon ki pe anpes zot pou zwenn lekip de laverite. Allah tousel ki pou meyer pou fer sa zizman la. Afin ki ou napa vinn enn viktim, vedir par pran bann tret kom bann onet, bann ki pe trair sa din la pou bann lavantaz materyel. Ser frer e ser ser, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, pa Al-Huda wan-Nour. Pa Al-Huda wan-Nour, pa Sabir, e non pli bann ki avek li. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn averti kont bann manter. Fas a fitna de bann manter, enn mizilman bizin pran so prekosion kont sa kategori dimoun la. Atansion ki par siport bann la oubien defann bann la, li et konsidere opre d'Allah kom enn adverser de laverite. Vwala ou priz de pozision fas a sa hadith la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan hadith dan Sahih Muslim, sertennman, avan Qiyama, pou ena bann manter, fer atansion kont bann la. Fer atansion kont bann ki servi mansonz kom enn beki pou zistifie zot legarman, pou tir ou lor semin drwa, pou amenn ou ver le semin de legarman. Ser frer e ser ser, napa les ou gagn anbete par bann boufonnri ki sertin inn fini koumans fer lor Facebook. Napa les ou gagn anbete par sertin boufonnri. E sa li montre febles. Kan enn dimoun napa kapav argue kont laverite avek argiman, vwala, li fini par fer boufon avek bann ki lor laverite. Li fini par fer boufon. Ser frer e ser ser, mo demann mwa, pe amenn fatwa bann oulama. Nou, nou pe dir, me kifer to pa amenn sa bann hadith la lor to paz Facebook, o twa ki pe donn nou konsey, Sheikh Bin Baz? Kifer to pa amenn sa bann hadith la? Bann hadith kot le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe averti sa oummat la kont sa bann kalite dimoun la avek sa bann kalite erer la. Bann oulama, nou napa bann alim, pena alim dan Al-Huda. Avek kouraz nou dir li, e avek tout imilite, dan Al-Huda ena zis bann tullabul ilm. Nou ankor pe aprann, li napa enn laont pou nou. Alor, si ou pe anvi kone ki bann oulama konsey ou dan enn sitiasion koumsa, eski pou pran din avek sa bann kalite dimoun la oubien non? Bann oulama finn anpes pran din avek bann ki servi mansonz pou defann zot mem, pou zistifie zot legarman. Ser frer e ser ser, selwi ki din Islam ena valer dan so leker, li pou kone ki linplikasion nou sipor a laverite, se denons foste. Samem kiksoz ki boukou dimoun pe malad avek sa. Me selman nou dir, pena dout, se Allah ki gid dimoun lor la. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki donn sa tawfiq la. leve dan lanwit, plore avek Allah, ki Allah donn twa osi sa tawfik la, ki to gagn sa kouraz denons foste, mem de lapar de ninport kisannla li ete. Averti kont bann ki koz manti, dan din sirtou, e servi mansonz kom zot beki pou mintenir lor zot legarman olie ki aksepte laverite. Se akoz sa, bann frer e bann ser, ki nou bann oulama finn anpes pran din avek bann manter. Imam Malik, rahimahullah, li dir dan enn parol ki trouv dan Ad-Du'afa Al-Kabir, li dir, napa pran lakonesans avek enn manter ki koz manti dan konversasion bann dimoun. Si bann dimoun finn experyans sa de li, si bann dimoun finn experyans so mansonz dan so bann konversasion, napa al pran konesans avek sa kalite dimoun la. Mem ki nou napa dout li, ki li pou kapav koz manti lor le mesaze d'Allah. Li sifi ki ou finn gagn prev ki sa dimoun la, li finn koz manti pou zistifie enn legarman, ki ou nepli gagn drwa. Bann oulama pe dir, nou napa pran din avek sa kalite dimoun la. Imam Ahmad, rahimahullah, pe dir, kapav ekrir hadith sou ladikte de tou bann dimoun, exsepte trwa kategori dimoun. Enn personn ki swiv so pasion e li invit ver sa. Bann ki invit ver zot pasion, se samem bann ahlul bid'a, bann ahlul ahwa, bann gens du désir ki invit ver inovasion e li invit ver sa. Deziem, enn manter. Napa pran hadith avek enn manter. E enn personn ki fer erer dan hadith e kan koriz li, li napa aksepte so erer. Sheikh Uthaymin, rahimahullah, si zot pe trouv seki nou finn fer, nou pe fer azordi la, enn krim kont loumma oubien kont lakominote tawhid dan sa ti lil Moris la, get nou bann oulama, nou pe donn zot prev ki nou zis pe swiv nou bann oulama. Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir konsernan Abdurrahman Abdul Khaliq, li dir, li enn manter depi enn pwin de vi e enn ki pe egar dimoun depi enn lot pwin de vi. Eski Sheikh Uthaymin inn fer erer kan li pe denons Abdurrahman Abdul Khaliq, li pe deklar li kom enn manter e an piblik? Li pe dir li enn manter ki pe egar dimoun depi enn pwin de vi e enn lot pwin de vi. Vedir, li koz manti enn kote e de lot kote li pe egar dimoun. Li dir, mo pa konsey, Sheikh Uthaymin pe dir, enn dimoun koumsa, mo pa konsey bann zenn pou lie zot avek bann ki kouma sa bann dimoun la, kouma bann la. Bizin res an gard kont li. Chers frères et chères sœurs, ces quelques hadiths, afin ki ou kapav, apre tou seki ou finn tande, si ou pe poz oumem kestion, be ki bizin fer? Ki nou priz de pozision, ki nou mawqif? Alor, vwala, bann frer e bann ser, a la limier de bann hadith e a la limier de parol bann oulama, nou finn met devan ou ki mawqif ou bizin pran. E si toutfwa zot pe trouv dirte oubien bann la pe trouv erer, lerla nou dir, al lager kont hadith du Prophète sallallahu alayhi wa sallam, al lager kont nou bann salaf, kouma Imam Ahmad, e al lager kont nou bann oulama ki finn donn nou sa bann konsey la, vedir res lwin kont sa bann kalite dimoun la, kont zot din, kont zot elokans, kont zot bann aktivite, parski ena danze perdi lislam de laverite avek sa bann dimoun la. E alhamdulillah, vedir, nou kit le mot de la fin a nou frer Yahya pou terminn sa program la. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Alor, apre konklizion de frer Shafik, e ankor enn fwa, frer Shafik finn atir latansion la, li bon ki zot retenir sa pwin la, bann frer. Se lobzektif deryer sa program la, se nou pena okenn problem personel kont frer Zouber, me frer Shafik finn atir latansion lor sa pwin la, e plito li finn fer eko de seki frer Shabir a plizier repriz finn dir, nou problem se pa to personalite, o frer, Me nou problem, se sa legarman, sa dawa, sa lalit ki to pe amene, e vreman se enn lalit danzere. Alor, nou finn vinn klarifie sa pwin la, e sirtou legarman pe et makiye, pe et degize kom laverite, kom gidans. Alor, se sa nou problem, nou pena okenn problem de personalite avek sa frer la. E kom konsey e mo de lafin, e nou dir a frer Zoubeir, e seki nou pou dir la, nou pa pou dir li bayas koumsa, ouswa mo'nn grat latet, mo'nn panse, me mo dir li sa. Non, nou pou dir li a la limier d'enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, kot Leprofet alayhi salatu wassalam, li pe dir, "Ad-dinu nasiha." La relizion, se le konsey. Alor, bazan lor sa hadith la, nou dir a frer Zoubeir de kiksoz tre inportan, e nou finn deza anvway twa preparasion 77 pwin de frer Shabir, ki nou pe montre twa ki nou napa dakor avek twa, avek to lalit, avek to dawa ki to pe amene, bazan lor 77 pwin, e seki nou finn fek aprann, Shabir taler la pe dir mwa, li finn azout kelke pwin ladan, li finn fer li vinn 86 pwin, mo pa kone si li pou avoy li sa bann pwin anplis la ankor. Alor, nou finn deza anvway twa sa bann pwin. Si toutfwa to ena letan, to gagn kouraz, to gagn labitid pou ekrir, alor, avek led de to bann ki siport twa, to bann frer, inshallah, to ekrir, to avoy nou, e inshallah, kot nou finn fer erer, sa se nou din ki nou propaze. Sa se dawa ki nou invit ver sa. Nou invit ver laverite. E si nou finn fer erer kelkepar, to vini, to konsey nou, alor so 77 pwin la, ziska so 86 pwin, to montre nou nou bann erer, me ki dezoner ena dan aksepte erer? Nou pa pou vinn koz manti pou zistifie nou erer. Si se enn erer, se enn erer. Nou dimann tawba, e tawba, li pou efas nou pase, kouma Leprofet, alayhi salatu wassalam, finn dir. Alor, par permision Allah, si bizin reponn twa, kot bizin reponn, nou reponn twa, e kot bizin aksepte nou erer, nou pou aksepte nou erer. E deziem pwin, ziska ler, kouma frer Shabir finn dres enn listorik taler la, e frer Zoubeir, li pa ankor montre okenn pwin de legarman kont nou. Li pa ankor montre okenn legarman ki dapre li nou lor la. Nou zis tande, nou pe amenn divizion, nou dan legarman, me li pa ankor prouv nanye, me dan ki fason nou dan legarman. Alor, nou redir twa, o frer, si toutfwa to ena kouraz koz lor sa bann legarman la, dayer, kouma frer Shabir ti dir taler la, dan program ki ti ena par Dokter Anis dan Grand Chapelon, li ti dir, li konn boukou kiksoz lor nou. Alor, sa boukou kiksoz la, alor, nou fer enn lapel avek twa, met li an ekri nwar sir blan, alor, koz lor la, avek to bann siporter, bann ki soutenir twa, e inshallah, parey, sa bann pwin ki to ena kont nou la, e nou, inshallah, nou pare si se bann erer. Nou pe fer bann erer dan propaz Lislam, nou finn modifie din Allah, nou finn modifie ayat Koran, nou finn modifie hadith, e se pa ki nou finn modifie, me ki dezoner ena ladan dan aksepte erer? Ki dezoner ena ladan? Nou pou aksepte nou erer, e si bizin reponn twa, inshallah, kouma to finn tande, nou pre pou reponn twa. Answit, nou konsey bann frer ki finn aprann a liniversite de Madina, bazan lor hadith de Rasoulullah touzour, ad-dinu nasiha, ki li swa Madina, ki li swa Makka, pe inport ki plas dan lemond, li finn etidie dan liniversite islamik e li pe fer dawa, ouswa li finn angaz li dan dawa, alor, nou dir, apartir sa program la, pou li finn vinn kler, parey kouma soley an plin lazourne, ki frer Zoubeir, li pe invit ver enn legarman. Li pe invit ver enn legarman, legarman di sek Khawarij. Li finn koz manti pou zistifie sa legarman la. E alor, nou dir, siport enn dimoun parey dan so legarman e napa konsey li, alor, kont bann dimoun ki pe amenn lalit pou propaz laverite, pou lager kont bida dan tou so form, dan tou so kouler, pena dout, se enn enn kiksoz ki an kontradiksion total avek manhaj de bann salaf salih. Se enn kontradiksion total de manhaj salaf salih. E pou termine, nou atir latansion de bann frer de lodians ki finn prezan isi, bann frer e bann ser, e tou bann dimoun ki finn ader zot a lafami Tawhid, zot santi zot, zot apartenir a lafami Tawhid de Lil Moris, e tou bann ki pe tann nou, bann frer e bann ser, pa ninport kisannla ki kol etiket Tawhid lor so ledo, ouswa li ekrir li lor so loto, pe inport dan ki fason, li proklam ki li apartenir a sa fami ki apel lafami de Tawhid, alor pa vedir ki li lor Lislam otantik. Apelasion, apel ou Jannati tou. Me eski sa pou amenn ou dan Janna? Pe inport kouma ou apel ou, li pa pou amenn ou dan Janna. Si mo apel mwa Jannati, mo fini rant dan Janna? Zame. Alor, apar apel ou Tawhid, par sa lapelasion la pa vedir ki dimoun la, li bizin lor Lislam otantik. Li bizin lor laverite. Sa se enn erer, bann frer. Sa se enn erer. Alor, bann ki vreman lor Lislam otantik, se pa ot ki bann ki pe lager kont bida. Se pa ot ki bann ki pe lager kont shirk, kont bann legarman kouma Khawarij, Qadariya, Murjiya, et cetera, et cetera. Se pa ot ki sa bann la. Bann ki pe invit ver manhaj salaf salih. Bann ki pe invit ver manhaj de Rasoulillah alayhi salatu wassalam e so bann sahaba, e tou bann ki finn mars lor semin de sa bann sahaba la, ziska bann oulama, bann alim ki nou finn site taler la. Alor, pa les ou anbete par apelasion. Pa les ou gagn anbete par apelasion, par elokans, par lamas, tousala, li pa enn prev de laverite. Laverite, se Koran, Sunna, selon konpreansion de bann salaf as-salih. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, bann frer, seki nou finn tande, li donn nou lakonpreansion de seki nou finn tande, bann kiksoz ki nou finn dir, li vre, li vinn de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Bann kiksoz ki nou finn dir, se enn erer, pena dout, li vinn depi Shaytan. Alor, nou demann pardon pou sa bann erer la, e nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, li dekoul lagidans dan nou leker, li donn nou lakonpreansion, e li fer nou mars lor ledrwa semin ziska nou zwenn lamor. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E nou demann tou bann frer, bann ser pou res an plas, pou zot pran zot ti rafresisman, e anmemtan nou rapel zot ki ninport ki provokasion vini de lapar de ninport kisannla, alor fode pa zot rant dan bann kiksoz parey, pa pe tann nanye, pa pe trouv nanye, pa fer group, disperse, al zot lakaz san.